Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 26 January 2022. Okondedwa, mmawa wa lero, tsiku namba 9, tikhale tikuphunzirabe mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kukhala munthu woyenda ndi Mulungu ndi wochita zolungama nthawi zonse. Okondedwa, lero lino phunziro namba 11 lichokera pa Genesis 42, ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 17. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Yakobo atamva kuti ku Igupto kuli tirigu, anati kwa ana wake, "Nchifukwa chiyani mukungoyang'anana wina ndi mnzake? Ine ndamva kuti ku Igupto kuli tirigu. Pitani kumeneko mukatigulireko kuti tisafe ndi njala." Choncho abale wake 10 a Yosefe anapita kukagula tirigu ku Igupto. Koma Yakobo sanamulole Benjamini, mng'ono wake wa Yosefe, kuti apite nawo, chifukwa anaopa kuti choyipa chingamuchitikire. Choncho ana a Israeli aja anapita pamodzi ndi gulu la anzawo kukagula tirigu, pakuti ku Kenani kunalinso njala. Pakuti Yosefe anali nduna yayikulu yolamulira dziko la Igupto, ndiye kuti analinso amene ankagulitsa tirigu kwa anthu onse. Choncho abale ake a Yosefe nawonso anabwera ndipo anamugwadira pansi. Yosefe atangowaona abale wake anawazindikira, koma ananamizira kukhala ngati mlendo nawayankhula mwaukali kuwafunsa kuti, "Mwachoka kuti?" Iwo anayankha, "Ku dziko la Kanaani kudzagula chakudya." Ngakhale Yosefe anawazindikira abale wake, koma iwo sanamuzindikire. Pamenepo anakumbukira maloto aja amene analota za iwo ndipo anati, "Inu ndinu akazitape. Mwabwera kudzazonda dziko lathu kuti muone pamene palibe chitetezo." Iwo anayankha, "Ayi, mbuye wathu, antchito anufe tabwera kudzagula chakudya. Tonsefe ndife ana a munthu mmodzi. Ndife antchito anu okhulupirika, osati akazitape." Iye anawawuza kuti, "Ayi, inu mwabwera kudzaona pamene palibe chitetezo mdziko muno." Koma iwo anayankha, "Tinalipo ana aamuna 12. Abambo athu ndi mmodzi, ndipo kwathu ndi ku Kanaani. Panopa wotsiriza ali ndi abambo athu, ndipo wina anamwalira." Yosefe anawawuza kuti, "Ndi momwe ndaneneramo, inu ndinu akazitape. Ndiye ndikuyeseni motere: Ine ndikulumbirira pali Farao, ndithu inuyo simudzachoka malo ano mpaka wotsirizayo atabwera kuno. Tumizani mmodzi wa inu akamutenge m'bale wanuyo, ndipo ena nonsenu musungidwa mndende, kuti titsimikize ngati zimene mukunenazi ndi zoona. Apo ayi, pali Farao, ndithu inu ndinu akazitape." Ndipo onse anawayika mndende kwa masiku 3. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, tidzalingaliranso molumikizani mutu waukulu pamaonena kuti zilipo nyengo zina m'moyowu zimene kuzilinganiza ndi mmene mawu a Mulungu amanenera, zinthuzo zimakhala zovuta kuzimvetsa kuti kodi zidzatheka bwanji, zidzasintha motani, nchiyani chidzachitike kuti malotowa akwaniritsidwe. Zimakhala zovuta kumvetsa ndithu. Ameni. Nyengo zina tikamakumana nazo mdziko muno, tikamamva mawu a Mulungu akulalikidwa, tikamamva ziyembekezo ndi zilimbikitso zimene timatha kupatsidwa, kuzilinganiza zimenezi, kuzilowetsa zimenezi mnyengo yako, munthu umakhalabe ndi mafunso kuti mawuwa atu akumveka, chilimbikitsochi chikumveka, koma nanga mnyengo zangazi muti zidzachitike nchiyani kuti zisinthike? Muti zimene zikukambidwazi zidzatheka motani? Okondedwa, zoonadi malemba atilimbikitsa kuti ulendo wokhulupirira Ambuye ndi ulendo woyenda ndi chikhulupiriro, osati ndi maso athu. Mawuwa akubwera chifukwa chonena kuti nyengo zinadi zimakhala zovuta kuzilinganitsa mwa umunthu, kuti uziti ati izi zimveka bwino, kumakhala kovuta. Koma dziwani, kuli Mulungu amene ngwazatheka bwanji. Ameni. Machitachita ake a Mulungu simonga mmene munthu amaganizira ayi. Mulungu ali ndi njira zake ndithu. Inu yokondedwa, Muzindikire kuti njira za Mulungu zimaposa njira za anthu. Zosatheka ndi munthu zimatheka ndi Mulungu. Chilichonse chimene Mulungu adachinena chidzachitika ndithu. Palibe chosatheka pamaso pake. Mwa ichi mukhulupirireni Mulungu amene kufufuza kwanu kuti kodi ndakhala ndikupempherera izizi, ndiye zidzathekera kuti, zidzatheka bwanji? Ayi, kaya mudamvetsa zonse zinuyo leroli, ndiye kuti mukhala Mulungu ndinuyo. Mulungu amati, "Khulupirire izi ndikukambazi, zichitika." Pamenepo pagona mphamvu ya umulungupo. Kusamvetsetsa kwanu sikutanthauza kuti sizidzachitika, ayi. Ali ndi njira zake Mulungu. Pamene Mulungu adampatsa maloto Yosefe namati, "Iweyo ndakusankha kuti udzakhale wotsogolera banja la kwanu, ndipo abale ako onse adzakugwadira ndithu," iyeyi wonenayi ndi amene anali ndi njira, ndi amene anali ndi nyengo imene idzapangitse kuti mkulu wake wa Yosefe apinde bondo ndi kugwada. Machitachita ake ali mwa Mulungu. Kuzana abale wanga, mwamva zambiri, mwalimbikitsika kwambiri, koma alipo pena ndikuyankhula pano sakumvetsetsabe kuti kodi zimene mawu a Mulungu amandinenera, amandiwuza, amandilimbikitsa, mukuti zidzatheka bwanji? Lero lino ndifuna ndikambe nkhani imeneyo. Kondedwa, musalimbane nkuti mumvetsetse. Chimene muchite inuyo, mukhulupirire kuti popeza ndi mkamwa mwa Mulungu mwayankhula izi, zidzatheka ndi kuchitika. Amene Yosefe adakati kuti amvetsetse, asakesake kumvetsetsa, akadanchedwa, chifukwa Mulungu adangomuuza, "Udzakhala wolamulira iweyo, banja lakwanu lidzakhala pansi pa iwe." Kuti zidzachitika liti sadanene, kuti zikachitika kuti sadanene, kuti chidzachitike nchiyani kuti maloto athekedi sadanene. Zonsezi zidali mchinsinsi cha Mulungu. Ndimati ndikuwuzeni okondedwa, zilipo zina zimene Ambuye adanena kuti zidzakuchitikirani, koma ndondomeko ya zimenezozo sadakupatseni, idakali m'manja mwa Mulungu. Chifukwa chake kunafunika kuti muyendebe naye Mulungu ameneyi. Chifukwa chake kunafunika kuti inuyo mudzichitabe zolungama pamaso pake amene, mudzingomumvera ameneyi, mudzingomutsatira ameneyi, zidzachitika ndithu. Nthawi itaonani Yosefe, malo amene Mulungu adakonza kuti akakhale olamulira siku Kanani kumene amakhala ayi, koma ku dziko lachilendo kwa Igupto, kumene ndondomeko zake, ma traditions awo samavomera kuti mlendo akhoza kukhala wolamulira. Koma Mulungu amati kumeneko zikatheka. Ndipo njira imene adadutsamo Yosefe kuti akafikedi kukhala wolamulira sidali imene munthu angayikonde kuti akhoza kudutsamo, kapena angayifune kuti akhoza kudutsamo, ayi. Kudana na abale wake, nkugulitsa, ukafika nyumba ya Potifara, kumthamangitsako, pita naye kundende atamunamizira nkhani yoyipa, ukalowa mdzenje, untulutsa, ukakhala nduna yayikulu. Mayiona nkhani ndi njira imene ili m'manja mwa Mulungu. Moti choyamba chimene munafuna mudziwe, abale wanga, ndi chimenechi, kuti ndondomeko ya moyo wanu, ma point amene mudziti mwafika apa, mwachokapo, mwafika, zonsezo zili m'manja mwa Mulungu. Chinsinsi chimene inunso mungachite nkunkakamira Mulungu amene ndi amene amatheketsa zinthu. Ngakhale mutu wanu sungamvetse zonse, koma mtima wanu usunge chimenechi chakuti zosatheka ndi anthu zimatheka ndi Mulungu. Ine ndiyende ndi Mulungu ameneyi kuti zazikulu zake zichitike pa moyo wanga. Amene zikachitika bwanji, zikachitika kuti, mlekereni, zili ndi Mulungu. Ngati angakudziwitse nkoni, tiyamika Ambuye. Ngati sangathe kukudziwitsani, khulupirirani, wanena kuti adzachita, zidzachitikadi zimenezo. Amene taonani mawu amene tawerengawa, kuli njala monga mwa maloto amene Farao adalota ndi monga mwa tanthauzo limene Yosefe adapereka. Njala idafalikira kwina kulikonse mpakana idakawapeza abale wake ku Kanani kuja njala. Ati mu nthawi imeneyo chakudya chidali ku Igupto kokha, wogulitsa wake nkukhala Yosefe. Pamenepo pamene Mulungu adakonza kuti apa mudzagwada akuluakulu. Mmene amabwera kudzagula chakudya, azibale wake a Yosefe adamugwadira, popeza kuti nduna yayikulu, bwana wogulitsa tirigu. Anali Yosefe. Tamvetserani, mu nthawi imeneyi nkuti iwo m'maganizo mwawo azibale a Yosefe amati Yosefeyo adamwalira, chifukwa palibe pena paliponse adakapanga trace kuti m'bale wathu ali kuti. Yeti bwana ogulitsa tiliguyo anali Yosefeyo, ndipo Yosefe akuwazindikira, koma iwowo sakumuzindikira. Nanga sinanga nyengo idasintha. Lero thupi lidatha samala, lero akuchita kupuputa thukuta modzisusa. Moyo udasintha, magadi ali mbwerekete. Iwo pakudziwa tradition ya anthu aku Igupto anadzati ayi, mlendo sangakhale olamula, moti ankamtenga Yosefe osatinso ngati m'bale wawo ayi, koma ngati mmodzi mwa akuluakulu obadwira ku Igupto komweko. Okondedwa, sadaganizeko kuti kapena kuti m'bale wawo uja akhoza ayi, adayiwaliratu. Okondedwa, zimene Mulungu amachita ndi zoposa zimene munthu angaganize. Tandimvani, adagwada kudiyoletsa kuti awagulitseko tirigu. Yosefe nkuwazindikira, awa ndi abale wanga. Ataona akugwada, mitu yawo akumenyetsa pansi kupereka ulemu kwa Yosefe, adakumbukira maloto aja. Koda Mbuye, njira zanu nzotere, ndinu Mulungu wa chilungamo amene mukayankhula mawu amakwaniritsabe. Njira zake ndi zanu, malo ake ndi anu, nthawi yake ndi yanu, koma chimene mudayankhula chidzachitika. Taonani, lero zachitikadi. Mu zaka zapitazo, ndili ndi zaka 17, mudandionetsa mitolo ya akuluakulu awa yonse ikundigwadira ineyo. Taonani, zachitikadi, awa agwadadi lero, apereka ulemu kwa ine ndithu, popeza ine mwandikwezadi, inedi ndine olamuliradi, koma ku dziko la chilendo. Amene okondedwa, ndi Mulungu wa nthawi, chimene adayankhula chidzachitika. Mukhulupirireni. Mukamawerenga mawu ake, akamanena kuti ine ndidzachita izi ana wanga, mudzitenga chimene chinayika mumtima mwanu kuti Yehova adati adzachitira ana wake ichi. Ine ndi mmodzi wa ana wake. Sindidziwa ndi kuti, sindidziwa ndi liti, koma Yehova akuti adzandichitira. Ndili pano kuyembekezera pa iye. Ameni. Mukudziwa chani? Masiku ano tadzipereka kwa anthu ena amene ali ngati ma fortune tellers, popeza timafunafuna kuti tidziwiretu ndondomeko yake. Nthawi zina zake Mulungu amatha kutilimbikitsa mwakuuza kosowena kuti atiuzeko chimene chikhoza kuchitika kutsogolo, koma sikuti moyo wanu muupereke ku zimenezi ayi, chifukwa zikapanda kuchitika mukhala munthu wokhumudwa. Ndiponso ukadziperekeratu munthuwe kuti ufunafuna, uli dyokodyoko kuti umveretu zakutsogolo, monga masiku ano anthu ambiri akuchitira, zikupatsa ulesi mwa zinthu zina, sumvetsetsa zinthu zina, mwinanso upembedza kwambiri okuuzawo kuyiwala Mulungu. Ndikukuwuzani chinsinsi lero lino, musasauke ndi kuti mudziwiretu kuti mawalitani. Chimene muchite, popeza mawalo adalitenga Mulungu, inu dziphatikeni kwa Mulungu. Yosefe adangodzipereka kwa Mulungu basi. Kudalibe ngati mmene achulukira masiku ano anthu, kodi mawu ali ndani, kodi ntchito yandilemba kuna sandilembe, kodi izi musauka nazo. Khulupirirani, kodi mawu a Mulungu adati chani? Chimene Yosefe adasunga nkuti Mulungu adandipatsa maloto akuti tsiku lina azibale wanga adzagwada pamaso panga, ndisadafe zidzachitika. Nchifukwa chake atagwada ada azibale wake atabwera kudzagula tirigu ku Igupto, adakumbukira natsimikiza kuti chimene Mulungu adachiyankhula chija chachitikadi, nzoona. Abale wanga, mawa lero ndikupempheni musunge chimene Mulungu adanena pa moyo wanu, musunge chimene Baibulo limanena, zidzachitika. Mulungu akamati undiyitane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolekeza zimene suzidziwa, khulupirirani, muyitaneni, iyeyo adzakuonetsani, adzakutengani kumalo kumene simukudziwako. Ndondomeko yonse ya mmene zidzachitika ndi moyo wanu sadafotokoze, zili m'manja mwake. Chimenechi chikhale chokulimbikitsani kuyendabe ndi Mulungu ndi kuchita zolungama pamaso pake. Amene kondedwa, taonani, abale wake a Yosefe akugwadadi, chimene adakana kale sizingatheke. Iye moti ife tingabwere kwa iwe, gwadirewe ndiwe kachaniso iweyo. Sadadziwe ndondomeko za Mulungu. Mukudziwa chani, abale wanga? Alipo bena panopa akukunyozani, akukupeputsani, akukutengekani ngati munthu wopanda pake, koma mudziwe kuti chinsinsi cha moyo wanu chili m'manja mwa Mulungu. Mmene timawerenga amutu amalira abale wake a Yosefe, "Ayi, mbuye wathu, antchito anufe, antchito anufe sindife akazitape, antchito anufe tikudzangogula chakudya, antchito anufe." Kudzipereka ndithu kwa Yosefe, zija ankakana kuti sangathe kuchita, apapa akuchita. Mulungu achititsa zimenezo. Kunyozeka kwanu kwa lero sikutanthauza kuti mawa mukhalanso chimodzimodzi. Kukupeputsani kwanu kwa lero sikutanthauza kuti mawa mupeputsidwanso. Okondedwa, kusakuwerengerani kwanu kwa lero sikutanthauza kuti mawa ziteronso. Inu chinsinsi chanu chili m'manja mwa Mulungu, chimenechi nde champhamvu. Kukadati kuti Mulungu kulibe, munafunika mudandaule, koma popeza Mulungu aliko, ndipo Mulungu ali ndi kuthekera, ndipo Mulungu ndi wamphamvu, okondedwa, musadandaule. Chimene Mulungu adachinena chidzachitika, mbamba mtheladi chidzachitika. Sungani zimene mawu a Mulungu adanena. Ameni. Pokhala inu mwana wa Mulungu wamoyo, amene Mulungu akuti, "Ndidzateteza ana wanga," adzakutetezani. "Abusa, mukamba bwanji zimenezi pamene banja langa silili bwino, pamene moyo wanga uzimu suli bwino, tsogolo langa sindikuliona? Kodi ndikhala bwanji ine?" Takumbukani Yosefe, kodi ankaliona tsogolo lake? Adali nchiyembekezo? Kodi Yosefe kumadziwa kumene akulowera? Kodi Yosefe sadakumana nazo zonyoza? Sadamthamangitseko pena? Sadakamulowetseko mndende? Sadapsinjikeko? Koma zonsezi zimene adadutsamo sizidakwanitse kuyimitsa chimene Mulungu adanena. Mukhoza kukumana ndi zambiri moyo uno, mukhoza kukulukutika moyo uno ndi zochuluka, koma zimenezi nde umboni wanu wa mawa. Mawa zidzakhala umboni zimenezi, ndipo mukamadzawafotokozeranso pena kuti ndadutsa mu izi, kudzakhala ngati akukunamizirani munthu, kapena kuti kudzakhala ngati kuti inu mukungonama kuti mungofuna kuti muoneke ngati kuti mudavutika ponso ngati wena. Yehova atasintha moyo wanu. Ameneyi ndiye Mulungu. Mkakamireni, yenda nayeni. Mulungu amasintha nyengo. Amene ndi Mulungu wosintha nyengo adasintha nyengo za Yosefe nakwaniritsa chimene adanena. Ndimati ndikupempheni, abale wanga, gwirani chimene mawu a Mulungu adanena. Musadzizunze kuti mumvetsetseke nakalikonse. Ma "Why me, Lord? Why me, Lord?" Tayedzekani kaye, byalani chikhulupiriro mu mtima mwanu kuti zimene ndikukumana nazo lero lino ndi process yakupita kumene Mulungu adanena kuti ndikakhalako. Sitilephera kukumana ndi ziyangoyango mkati mwa ndime, koma ziyangoyango zonse zimene tikhoza kukumana nazo sizitanthauza kuti maganizo a Mulungu asintha, ayi. Chondikomera nchimenechi: kaya wena akunyozani, kaya wena akupeputsani, kaya wena akulandirani, kaya wena sakulandirani, chokoma nkuti kuyankhula kwawo, kuchita kwawo kwa zinthu sikungayimitse ndi kuletsa ganizo la Mulungu pa moyo wanu. Izi nzonchitira natulu pa dziko pano. Ine chimandiseketsa nkuti alipo anthu ena ndi asanje, amatha kuchitira sanje anthu anzawo. Kodi mukamuchitira munthu yosanje, ndiye kuti mupangitsa kuti Mulungu alekenso kumudalitsa? Ayi. Moti asanje onse amanzivuta. Chimene Mulungu adanena chidzachitika, chidzatani kodi? Chidzachitikabe basi. Adayesa abale wake kumgulitsa, kuyesa abale wake kupangitsa zakuti akuti iwo asadzamgwadire, kuti adakakumana ku Igupto, akuluakulu adakakumana ku Igupto, iyeyo atakwezedwa, iwowo ali opempha odzagula. Bwana ali Yosefe, akudzagula tirigu, amene ogulitsa wake ndi Yosefe. Adagwada nthawi imeneyo, adamenyetsa maondo pansi. Alipo wena wake, okondedwa, amene lero lino inuyo muli kumbuyo, koma inuyo ndi amene mudzakhale kutsogolo kwawo, odzawathandiza ndi inuyo. Ngakhale lero lino sitingafotokoze kuti zidzatheka bwanji kuti mwathandize, koma dziwani chimene adayika mkati mwanu Mulungu nchakuti awo mudzathandiza. Olo akukana leroli, Mulungu adzachita machitachita ake amene adzaonetsere kuti Mulungu sanama, Mulungu amachitabe. Amene dziwuzeni mawu alero kuti chimene Mulungu adandilengera chidzakwaniritsidwabe basi. Phindu langa mdziko muno ndisadafe lidzaonekabe basi. Zilibe kanthu amuna anga akundinyoza, akunditenga ngati ine munthu wopanda pake. Taonani akuyankhula mawu, sakundifunanso. Taonani akundipirikitsa, taonani akundizunza, koma chimene Mulungu adayika pa moyo wanga chidzakwaniritsidwabe basi. Taonani ntchito pano atenga ndi munthu wopanda pake. Taonani muutumiki imwe anena ngati ine sindidziwa kena kalikonse, ndipo ndine munthu wonyozeka ndi osawerengedwa, koma masomphenya amene Mulungu anandipatsa ngonena kuti ine ndidzayenda motere. Sungani chimenecho, chifukwa wochikwaniritsa sinuyo, wochikwaniritsa sawa akunyozawo, wochikwaniritsa ali stable, ndiye Mulungu wa moyo. Ameni. Kondedwa, kanthu kena, Yosefe sadafune kungowalandira abale wake mwachangu, adafuna kuti awayese kuti kodi adaphunzirapo chiyani pakuchita chipongwe m'bale wawo, ndi akuwatenga ngati akazitape kuti aone chilungamo chawo, kuti kodi chikumbumtima chawo pa zimene adachitapo kale zolakwa chimati chiyani. Adalibe mtima wa nkhanza. Ee, nkutheka moyo wake udapweteka kuti akuluakulu adandizunza ngati munthu, koma adali ndi kulingalira, ndione chilungamo cha abale wanga nchotani. Akuti ndinu akazitape, akuti ya, ife si akazitape, tidalipo ana amuna 12, koma winayo adamwalira. Ati onena kuti adamwalirayo ndi Yosefe amene akufunsayo. Yosefe akuti ayi, ndinu akazitape, mufuna muone pamene palibe chitetezo. Ngati mukamba zoona, ena atsaleko, ena apite akatenge wang'onoyo. Akudziwa kuti ndi mng'ono wake Benjamini, amafuna atamuona, aone chilungamo chawo, kodi chikuchitika nchiyani ndi abale wangawa, chifukwa akudziwa ndidawuzidwa kukhala wowatsogolera iwowa, ndiwatsogolera mota, ndione mitima yawo ali pati. Papita zaka zambiri isakudziwana, ndidziwe mitima yawo ili pati, kuti ngati nkuwathandiza, ndiathandize moona mtima kuti akhoza kukhala moyenerera. Koma ndisayambe kaye ndadziwulula kuti ndine Yosefe m'bale wanu, ndione kaye chilungamo cha moyo wawo nchotani. Kondedwa, abale wakewo akuonetsabe moyo wa chilungamo, zikuonetsa ngati kuti adaphunzirapo kanthu pa moyo wa dzana. Akuyankhulatu chilungamo apapa cha zimene zidachitika. Tonsefe ndife ana munthu mmodzi, wina watsala ndi wang'ono. Akukamba chilungamo, utchale wonse udasosoka. Mu gawo la moyo wawo ndimaonamo kanthu kena kamene ife sinafuna tidziwe lero, kuti mukapezeka kuti mudalakwitsa pena, nazindikira mudalakwitsa, sinthani cholakwacho, yambani kukhala moyo wabwino, musayimebe pa cholakwacho. Ngati kale simmakamba chilungamo koma mudagonja nkulapa, yambani kukhala wachilungamo. Ngati kale mmachita dzauhule, mwagonja, lekani, yambani kuchita mwachilungamo. Ngati kale munali munthu wolakwitsa muzambiri, gonjani, yambani kuchita zachilungamo. Ngati kale moyo wanu sudali wabwino, nde mwagonja, mwadzipereka kwa Ambuye, mwayamba kuyenda ndi Mulungu, yambani kuchita zachilungamo, yambani kufotokoza choonadi. Ndi omwewo amene adanama padzana ayamba kukumana ndi choonadi chija tsopano, ndi ayamba kuchinena choonadicho. Ndimafuna ndikupempheni, abale wanga mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, kuti moyo wanu uyambe kuyenda mzimenezi. Ngati mudalakwapo pena, yambani kukonza ndi kuyamba kuyenda.